Xwedê Teala dibêje di Qur'anê de di suretê Nîsa ayeta 17 إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. خدي تعالى دبي توبش كيريا إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة. ئەوەی گوناها دکێ بنەزانی بنەزانی گوناها دکێ بجەهالەت دکێ. ثم يتوبون من قريب. هەمما گۆ فێم کرد عالما ژێرە گوت پۆشمان دبێ و زوژ هەمەم بەدگەڕێ. فأولئك يتوب الله عليه. وی چای خودی تعالی توبە دکێ. ئەما مێرک لمێش ناکیت بەزێ تۆبە بکەم. نا ئەو نە تۆبەیە حاشت خودێ نکارێ بخافینی. حقوقی عیبادەتە خواریە. حتى تندت توبات قبول نابي. شرط توبه قو مرو حقوق عبادة بدي. مرو صاميمي به مرو صادق به. خود تعالى دي بيجي دي قرآن ده توبة أو يقو بجهالت أو يقو بنزاني أو يقو نقو تبي قصدي مخصوص ابو. توبة كر دي بيجي يقول هي ويعفو بكم. دي سورة آل عمران آية سيه صدو سيه بينج. وقال الله تعالى خد تعالى دبيجي جل جلاله والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلى الله ولم يسروا على ما فعلوه وهم يعلمون. آية القرآن. والذين إذا فعلوا فاحشة أو إنسان يقول زنادكين ويا بقمارد ليزين ويا عراقد بخوين ويا ظلميدكي ويا تعديدكي فاحشة أو ظلموا أنفسهم ويا ظلم نفسه وكر لورا أنزل ما مظن قمرون نفسه وبكي. ذكروا الله خدي تعالى هات بيراوان ربك ولو مظنة ربك ولو مظنة قو عظمتاوي خلقياتا مشتن شكر ومهنا قبري وميصاغ ببن ومهنا حضوراوي. خدي تعالى هات بيراوان فاستغفروا لذنوبهم. همان بوشمان بون همان فقريان. قو يا ربي خذ كام نكرا أم نمادكن يا رب. فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلى الله. ما قو خدي تعالى ما عفو نكيوكي ما عفو بكي. ولم يسروا على ما فعلوا. خدي تعالى دبي الشرط أو إصرار ناكن سرقنا هذا. مثلا إنسان غيبته دكي وقت آتا قرآن خوند يا ربي أسبوشمانم زكاة مالي خوندا. وقت آتا قرآن خوند درحا زكاة مالي خدا. وقت تعذكر خدي تعالى دبيجيت قرآن ده سورة آل عمران آية 135 دبيجي ولم يسروا إصرار ناكن سرقناها يعني ميدانش خدي تعالى ناخوين حاشا وكلا. ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون. إنسان زانيقو يبمري زانيقو هري حضورا خدي تعالى زانيقو خدي تعالى وبكشيني حساب. قال لي جماعة درية توبة بكرية مرو توبة بكي بيخمبري ما حضرتي محمد عليه الصلاة والسلام. روجي صد جاري توبة ذكر دقلقو خدي تعالى قن هيويني قو كربو حاشا ويقو بكيجي توبة عفو كربو. لورا بيخمبري ما معصوم بو معصوم بمعناه قناها ناكي. اما جبو ارشاد وجبو تعليم وتشريع ما خدي تعالى دقوت بيخمبر عليه الصلاة والسلام. دقو توبة بك يا محمد تو وجبو من أجرا طلبا توبة وان بك. التوبة ليست مجرد التحرك باللسان. سادة جنقو بزماني خو استغفر الله أو استغفر الله زعف قنجة. أما استغفر الله وأتوب إليه تمام أب زمان. أما بفعل أول خدي تعالى دي بيجي القرآن ده والذين إذا فعلوا فاحشة. فاحشة بمعنى عالم ما قلتنا زناية قمارة قلتيا فايزة قلتيا تشتيقو خدي تعالى بين رازية دبي وقت قلت جيت توبة بك أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله أري تذكري خدي تعالى بك فاستغفروا لذنوبهم. وكصحابي كرام عليه الرضوان قمروا هول قنيه وفقرين خدي تعالى عز وجل. Dibêje di Qur'anê de di suretê dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunuba cemia innehu huvel gafurur rahim. Xwedê Teala Azze ve Cel di suretê Zumer Dibêje ji ayeta 53 heta 61 ji me re behsa tobê dike. Ey ebdê min, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim. Ey ewê ku emrê xwe îsraf kirin. Ey ewê ku emrê xwe boş beredayî derbas kir. La teqnetu min rahmetillah. Nebê min guneh kirine Xwedê Teala me efû nake. Deriyê tobê vekiriye vegere bi bar Rabbil Alemîn ve Celle Celaluhu. Xwedê Teala temamê guneha efû dike. Ve enîbû ila rabbikum ve eslimû lehu min qeblî en yatiyekumul azabu thumme la tunsarûn. Beriya ku hûn bimirin, beriya ku em bimirin, Xwedê di Quranê dibêje tobe bikin. Ama got mir, piştî mirinê tobe feyde nakî. Tobe li dinyayê ye. Dibêje wettebi'u ehsene ma unzile ileykum min rabbikum min qebli en yatiyekumul azabu bagteten ve entum la teş'urun. Tobe bikin, beriya ku Ezraîl ansizin. Çi ku mirin, Ezraîl di kuy derê wê bê, kîjan saetê, kîjan salê, kîjan emrî wê bê ne belî ema wê bê. Xwedê di Quranê dibêje, Beriya ku Ezraîl aleyhisselam werê tobe bikin. En teqûle nefsun ya hesrete ala ma ferettu fî cenbillah ve în kuntu le mine's-sâxirîn. Ayeta Quranê. Ku mero dimrê poşman dibê. Diçê huzûra Xwedê Teala ew Rebbil Alemîn ku mezin e. Mero çi dibêje? Dibêje en teqûlû nefsun ya en teqûlû en teqûle nefsun ya hesrete ala ma ferettu. Ax gom ev fealê genî nekirana, fealê xerab min nekirana. Gom li qarşî Xwedê Teala ev bêedebî nekira. Ji xêra Xwedê re ez ji Rebbê xwe re musexer bûme. Min ya qencî bikira. Ve în kuntu le mine saxirîn got ji ehlê ez ehlê taet û îbadetê bûme. Ema piştî mirinê poşmanî feyde nakî. Ew teqûle lew enne lew enne Allah hedanî lekuntu minel muttaqîn. Ew teqûle hîne terel ezab lew enne lî kerretun feekûne minel musebbihîn. Piştî ku Ezraîl tê ayeta Quranê Xwedê di Quranê dibêje ew teqûle piştî ku hûn mirin hûn ê bêjin hîne terel ezab piştî ku we ezabê qebrê dît we ezabê cehennemê dît hûn ê bêjin lew enne lî kerreten Ax ya Rabbî got ez vegerandama dinyayê carek di. Fekûne minel musebbihîn ya Rabbî ji taetê pê ve min tişt nedikir, min nedixwar ve nedixwar ranedizam min ê taeta te bikira. Xwedê Teala di Quranê dibêje însan poşman nebe piştî ku ezab dît ama feyde nakî. Bel Xwedê Teala cewabê didiyê. Bel qed caetke ayatî fekezzebte biha westekberte ve kunte minel kafirîn. Ama dibê Quran nişandibû. Alim ji te re digot, digot deriyê tobê vekiriye, ezabê qebrê heye. Bel qed caetke ayatî Quran hatibû. Fekezzebte biha te got derewa dikin tişkî wilo nîne. Te înkar kir, westekberte, te xwe mezin dît, te kubartî kir. Ve kunte minel kafirîn tarî tu bû kafir. Îyadu billah Xwedê hefza me ro bikî. Ve yewmel qiyameti terellezîne kezzebû. Xwedê di Quranê dewam dikî. Ayeta 60. Ve yewme yewmel qiyameti terellezîne kezzebû alallahi wucuhum musweddun musweddetun Eleyse fî fî cehenneme methwâhu Eleyse fî cehenneme meswa methwa lil mutekebbirîn. Ew ê ku roja qiyametê înkar kirin weya tobe nekirin weya te'de gihandin insana weya malê heram xwarin. Xwedê Teala di Quranê dibêje Wucuhum musweddetun, wechê wan reş e, rûreş in dibêje. Eleyse eleyse fî cehenneme methwen lil mutekebbirîn, ew ê ku li qarşî Xwedê Teala. We ya li qarşî nimêjê, we ya li qarşî rojiyê, we li qarşî zekatê xwe mezin dibînê û emel bi wan nakî. Rebbil Alemîn dibêje ez ê rûyê wan reş bikim û ez ê wan bavêjime cehennemê. Çiko li qarşî taetan bi xwe mezin didîtin. Îca gelî cemaetê evqa Xwedê Teala li ber me digerê. Evqa Xwedê Teala ji me hez dike. Evqa Xwedê Teala gazî me dike. Evqa Xwedê Teala weka pêşî got min got wellahî we bîllahî we tellahî bazar ji bazara Xwedê Teala xweştir tune. Wextê got xwe bavê dawa wî dibê ya Rebbî tu Rebbê min ez ebdê te me. Xwedê Teala çiqa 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 rehîm e. Lê belê wextê ku tu xwe mutekebbir bikî, weke ku dibêjê, Eleyse fî cehenneme methwen lilmutekebbirîn. Wucuhum musweddetun, wê rûyê wan reş bê û cihê wan jî cehennem bê. Ve yunciyallahu ellezîne tteqew. Ema însanê ku mutteqî bê, Xwedê Teala wî xelas dike dinyayê de.